بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Цӏыхур дунейм ехыжу абдеж щыщӏэдзауэ адэкӏэ къыщыхъунухэм тепсэлъыхьурэ дэ. Кӏэщӏу, дауикӏи, а псорикӏ дэ абы и гугъу тщӏыфынукъым. Тхылъыр езыр тхылъ кӏэщӏщ езыр. Аращи, абыхэм щыщу дызнэса дэнэт? Сырат. Сырат жиӏэмэ, лъэмыж жыӏэ. Абы и ӏуэхум дынэса. Ауэ тӏэкӏу мыкӏэ къикӏуэтыжи, укъеджэжми, ягъэ кӏын дыгъэр. Дыгъэм и пэ иджыпсту. Псэр, псэхэр цӏыхухэм халъхьэжынущ, жеӏэ. Души будут возвращены в их тела, и воскрешение, о котором Аллах рассказывал в своей книге через своего посланника, мир и благословение Аллаха, и который все мусульмане верят, случится. Люди, обнаженные, босиком не обрезанные, поднимутся из своих могил, обращенные к Господу мироздания, и солнце приблизится к ним, и зальются они собственным потом. Затем будут установлены весы, и людские деяния будут взвешены. И у кого тяжелы будут его весы, те счастливые, а у кого легки его весы, в гиене пребудут вечно. Будут распределены книги, записи людских деяний. Некоторые получат их в правую руку, другие в левую руку или со спины, потому что Достохвальный Возвышенный сказал: каждый человек ответственен за его деяния. В день воскресения мы выведем для него книгу, которую он встретит разверстой. Ему будет приказано: прочти свою книгу, довольно для тебя в самом себе счетчика. Аллах напомнит людям об их деяниях, лично будет разговаривать с его верным рабом и напомнит ему о его ошибках. Так это написано в книге и в сунне. Что касается неверующих, им не напомнят так, как тем, чьи добрые и плохие дела находятся в равновесии, потому что у них не будет добрых деяний. Их грешные деяния будут сосчитаны, подтверждены и представлены им, и они не смогут не признать их и будут наказаны им. Во дворе суда находится водоем посланника Аллаха, мир и благословение ему от Аллаха, с водой белее молока и слаще меда, и сосуды для питья так многочисленны, как звезды на небе, и длина его месяц дороги, и ширина его месяц дороги. Кто напьется из него после этого, никогда не будет испытывать жажду. А сират протянут над адом. Это мост между раем и адом. Люди будут пересекать его в соответствии с их деяниями. Кто-то пересечет его, не успев глазом моргнуть. Кто-то пересечет его, подобно вспышке молнии. Кто-то словно ветер. Некоторые пересекут его, как породистая лошадь пересекает мост. Некоторые поступью ездового верблюда. Некоторые пересекут его бегом, другие шагом. Кто-то пересечет его ползком, и остальные будут схвачены и брошены в ад. У моста имеются ключи, которые будут хватать людей согласно их деяниям. Кто пройдет через них, войдет в рай. При пересечении сирата они будут оставлены на мосту между раем и адом, чтобы рассчитаться между собой. Если они очистятся, им будет разрешено войти в рай. Сытми а ар фи нэгу къыщӏыхьэжын щхьэкӏэ тедгъэзэжауэрэ нобэ зэпкърытхынур сиратрэ сиратым дыгъэса. Уеблэмэ сиратыр зэпкърыдмых ипэкӏэ къемэт махуэм а къыщыхъунухэр зэрызэкӏэлъыкӏуэр моуэ фи нэгу зэуэ къыщӏэувэн щхьэкӏэ къыжытӏэн абы щытмэ, абы фыхуеину дауикӏи. Япэ дыдэ цӏыхухэр къагъэтэджыжа иужькӏэ, я кхъэхэм къыщӏэкӏыжа иужькӏэ, мащэм къыщӏэкӏыжа иужькӏэ, абы мы дэ зэджахэм щыщу зрихьэлӏэнухэр, зыӏууэнухэр, зыӏущӏэнухэр Аль-Хьауд жиӏэрэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассаламым а и псы, псы ефапӏэрэ. Ар япэ дыдэ къэхъунухэм щыщ. Ар ауэдэу щытыр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм абы ар нэхъ щӏыхуагъэфащэри, цӏыхухэр кхъэм ауэдизрэ щӏэлъауэ къыщӏэкӏыжа иужькӏэ псы яхуэлӏэу щытынущ, жаӏэ, псы яхуэлӏэу. Итӏанэ къемэт махуэми фэ зэрыфщӏу хуабэу щытыну егъэлеяуэ ара, абыи ар икӏи псы пхуэзыгъэлӏэнухэм щыщ. Сытми япэр Аль-Хьаудра. Абы иужькӏэ цӏыхухэр куэд ӏейрэ зэман кӏыхьрэ егъэлеяуэ зэман кӏыхькӏэ Аллахь Тэхьэлам. и пащхьэм итынуащ. Яни и ӏуэхур зыхимыгъэкӏыу. Хэт сыт и ӏуэхур дауэдэу хъуну щытми, ар яхузэхимыгъэкӏыу, абы и гугъу имыщӏу зэхэтыну цӏыхухэр куэдейрэ. Мис абдейм дерэ дыгъэри къыщехыну гъунэгъуу цӏыхухэми щхьэж езым илэжьам елъытауэ и пщӏэнтӏэпсри хэт и лъэгуанжьэм къэс, хэт и бгым къэс, хэт и пщӏэнтӏэпсым щӏигъанэу мис ауэдэ къемэт махуэм щызэхэтынущ. Абы иужькӏэ мэлэӏичхэр къехыну. Къехынурэ сатыр сатыру увыну, цӏыхухэр къаувыхьыну, цӏыхухэр псори къаувыхьыну. Абы иужькӏэ Аллахь Тэхьэлэр къехыну, къехыну жиӏэ езы Аллахь Тэхьэлэм къызэрезэгъыжу, ар ди нэгу щӏэдгъэхьэкъым дэ, ди сурэт гуэрым идгъэувэкъым, атӏэ езым и инагъым, езым и зэфӏэкӏым елъытауэ абы ещхьыжу къехынурэ Мис абдежым де цӏыхухэр гужьеяуэ щызэхэтынуащ, ящӏэнур ямыщӏэу. ӏуэхур кӏыхьлӏыхь щыхъум, ӏуэхур кӏыхьлӏыхь хъунурэ абдежым де цӏыхухэм ягу къэкӏынур сыт? Я ӏуэхур зэрызэхэкӏынум теухуауэ ягу къэкӏынур дыкӏуэнщи, Аллахь Тэхьэлэм нэхъ цӏыху игъэлъэпӏахэм щыщу бегъымбархэм делъэӏун, ди ӏуэхур Аллахьым зэхигъэкӏыну жаӏэну. Япэ дыдэ хэт зыхуагъэзэнур? Адэм алейхи сэлам зыхуагъэзэну. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, Адэм япэ дыдэ Аллахьым къигъэщӏар, япэ дыдэ жэнэтым иригъэхьар. Сытми Аллахьым къигъэлъэпӏа, дауикӏ, ар бегъымбархэм, лӏыкӏуэхэм ящыщу щыта. Абы иужькӏэ хэт? Нухь алейхи сэлам декӏуэну. Нухьыр лӏыкӏуэ, япэ дыдэ лӏыкӏуэ жери мис абы лӏыкӏуэхэм нэхъ хабжэ. Абы адэкӏэ Мусэ, Исэ, Ибрахим. Мис ахэми зыхуагъэзэну зымикӏи къыхуащӏэфынукъым ар зэрелъэӏуар. Иужьу бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламым зыхуагъэзэнурэ сэ Абы Алыхьым сыкъыхуигъэщӏа. Сэра, сэ сыхуэхьэзырщ абы жиӏэнурэ, мис итӏанэ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам елъэӏунурэ, итӏанэ щыщӏидзэнура хьисап ӏуэхухэр зэхигъэкӏыну. Ауэ зэхамыгъэкӏ ипэкӏэ, иджыри хьисап ямыщӏ ипэкӏэ а тхылъхэр, дэфтэр жыхуаӏэр яугуэшыжыну. Ямыгуэшыж ипэкӏи къихуу, абы ипэ къихуу зэдауэ цӏыхухэм я зэхуакум къыдэхуэну. Цӏыхухэм, мэлэӏичхэм, абыхэм я зэхуакум къыдэхуэну, сэ сщӏакъым, сэ сщӏащ, жаӏэу. Мыр злэжьакъым, мыр злэжьащ, жаӏэу, мис ауэдэу зэдауэ, зэрыукӏ, зэрыфыщӏ къыхэкӏынущ. Ещанэ, ещанэм дей, мис абдежым дей, а зэдауэгъуэхэм ящыщу ещанэм и дей тхылъхэр, дэфтэрхэр къратыжыну, муслъымэным, муӏминым и ӏэ ижьымкӏэ къратыжыну, мыдрейм и ӏэ сэмэгумкӏэ, щӏыбагъымкӏэ ешэкӏауэ къратыжыну. Ар ара. Итӏанэ абдежым дей къыхэгъэщыпхъэхэм щыщ языныкъуэ хьэдисхэм, аятхэм цӏыхум джаурым ӏэ сэмэгукӏэ къратыжынущ, жери къыхощ, языныкъуэм и дей и щӏыбагъымкӏэ къыщратыжынущ, жери къыхощ. Ара? Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр щыуэ щытынура цӏыхухэр ӏыхьищу зэхидзура? Хэти и ӏэ ижькӏэ къратыжу, хэти сэмэгумкӏэ къратыжу, хэти и щӏыбагъымкӏэ къратыжу. Щӏэныгъэлӏым ар шейхъым нэхъ тригъакӏуэр тӏурэ тӏу щыщыну. Тӏу щыну. Зыр ижькӏэ къызэратыжыну, адрейр сэмэгукӏэ къратыжыну, а сэмэгур ауэ и щӏыбагъымкӏэ ешэкӏауэ. Аитӏура щыӏэнур. А сэмэгу жиӏэр абы хуэпхьыжын хуейщ. А и щӏыбагъымкӏэ къыщратыжын хуейм хуэхьыжын хуейщ. Абыи сыт ауэдэу хьэ щыт жыпӏэу щытмэ, уегупсысмэ, къыбгуроӏуэ, дауи, абы и ӏущыгъуэ хэлъыр, щэхуу хэлъыр. Дунейм щытетым щыгъуэ и щӏыбыр хуигъазэу, зримыпэсу, къыфӏэмыӏуэхуу зэрыщытам хуэдэ къабзэу къемэт махуэми къафӏэӏуэхужынукъым а цӏыхур. Абы и щӏыбагъымкӏэ къызэратыжынур, езым и щӏыбагъым зэрыдидзам хуэдэ къабзэу а Къурӏэныр, а диныр. Адэкӏэ хьисап ящӏыжыну, хьисап зэращӏыжыну жытӏа дытепсэлъыхьа муслъымэну щыту щытмэ, абы и хьисапыр тынш хъуну жытӏа. Ауэ джаурым и хьисапыр мис ара хьэлъэ хъунур икӏи. Ауэ джаурым и хьисап зэращӏри ар икӏи езым ещхьыжу, екӏужу. طيب. Итӏанэ хьисап ящӏыжа иужькӏэ. Аллахь Тэхьэлэм и пащхьэ иува иужькӏэ яшэчыну лэжьыгъэхэр. Ауэ хьисап ящӏа иужькӏэ яшэчыну лэжьыгъэхэр. Жыпӏэмэ, хьисап я иужькӏэ къащӏэну хэт сыт къылъысынуми, хэт сыт дауэдэу и ӏуэхур хъунуми. Мис итӏанэ яшэчыну. Абы иужькӏэ, абы иужькӏэ Зыгуэр къэкӏиинущ, макъ къэӏунурэ модэу жиӏэнущ. Лъэпкъ къэскӏэ, гуп къэскӏэ езыр зыхуэпщылӏу щытам иужь иреувэ жиӏэнущ. Гуп къэскӏэ езыр зыхуэпщылӏу щытам иужь иреувэ. Къурӏэнми къыщокӏуэ абы и гугъу ищӏу. Аращи, мы дунейм Цӏыхухэр зыхуэпщылӏу щытахэр, ахэр зыхуэпщылӏу щыта тхьэ нэпцӏхэр япэ иувэнущ а гуп. Гуп къэскӏэ ауэдэ зы япэ иувэнурэ ирашэжьэнущ. Ирашэжьэнурэ мафӏэм зэрыхэщэщэнущ. Ар иджырикӏи лъэмыжым ипэкӏэ, лъэмыжым ипэкӏэ. Лъэмыжым икӏыну-тӏэ муслъымэнхэрэ, джаурхэр лъэмыжым икӏыну. Лъэмыжым икӏынур муслъымэнхэрэ, джаурхэр муслъымэным икӏыну. Щӏыхэщэщэнур сыт, джаурхэр? Хыхьэнущ, жиӏэм, атӏэ хэщэщэнущ. Щӏыхэщэщэнур мафӏэм ипэ, жыхьэнэмэ мафӏэм ипэ къихуу кӏыфӏ, кӏыфӏыгъэ щыӏэ, кӏыфӏ ӏейуэ зыгуэрым хыхьэну ар. Мис абдежым дей зыдэкӏуэныр ямыщӏэу кӏуэурэ хэщэщэну жыхьэнэмэ мафӏэм. Зэра щӏыжиӏэр хэщэщэн щӏыжиӏэр. Мыкӏэ а зыхуэпщылӏхэм Теухуауэ зыхуэпщылӏу дунейм тета тхьэ нэпцӏхэр, псалъэм и хьэтыркӏэ Гӏисэ алейхьиссэламыр тхьэ хуэдэу къэзылъытэу абы хуэпщылӏ щыӏэ. Хьэмэрэ бегъымбархэм ящыщу Гӏузейр. Мис ахэм дауэ я ӏуэху зэрыхъунур? Ахэр дэ ауэдэр япэ ирагъэувэнурэ жиӏэн дауэ цӏыхум? Абы и жэуапу хьэдис гуэр щыӏэ. Ауэдэхэм Япэм мис а зыхуэпщылӏу щытахэм, псалъэм папщӏэкӏэ Гӏисэ е Гӏузейр хуэдэу, абы ещхьу, абы и сурэтым иту мэлэӏич Аллахь Тэхьэлэм къигъэщӏынурэ япэм иригъэувэнущ. Ауэдэу хьэдис къыщокӏуэ, ауэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм а хьэдисыр хьэдис пэжхэм ящыщ хьэдис даиф жаӏэ, атӏэ зэрыщытынур шейтӏаныр, шейтӏаныра ахэр къэзыгъэпцӏари къэзыгъэделари икӏи мис а шейтӏану къэзыгъэпцӏар Мис ауэдэхэм я сурэтым ирагъэувэнурэ ирашэжьэнущ, ирашэжьэнурэ зэрыхэщэщэнур. Мис абы иужькӏэ жыхьэнэмэ мафӏэм и тхым лъэмыжыр щытралъхьэнущ. А лъэмыжми япэ дыдэ икӏынур муслъымэнхэра, муслъымэнхэра, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам Мухьэммэдым и умэтра. Ауэ мыри жыӏыпхъэ, а лъэмыжым ипэкӏэ кӏыфӏ, кӏыфӏыгъэ щыӏэ, кӏыфӏу щытыну. А кӏыфӏыгъэм и дей Аллахь Тэхьэлэм муслъымэнхэмрэ мунафикъхэмрэ нэху нур къаритынущ, зэрыкӏуэн, а кӏыфӏыгъэм зэрыхэтын, зэрыхэкӏын. Нур къаритынущ. Мис а нурымкӏэ зекӏуэну арщ. Ауэ здэкӏуэм мунафикъым мис а зигукӏэ зи фӏэщ мыхъуу, зи ӏэпкълъэпкъкӏэ муслъымэнхэм яхэту зезыгъэщхьу дунейм тета, ауэдэм и нурыр ункӏыфӏынущ кӏуэурэ. Ункӏыфӏынурэ щыункӏыфӏам и дей кӏиинущ, фыкъызэжьэ. Сэ къызгъэзэжынщи, а нетӏэ мафӏэ къыздэщтам дей, нур къыздэщтам дей къэщтэжынщ жиӏэнущ. Игъэзэжынурэ къигъэзэжыфынущ. Къратыжыну. Ар абыкӏэ къигъэпцӏауэрэ Алыхь Тэхьэлэм. Мис а дунягъэкӏэ Алыхь Тэхьэлэр къигъапцӏэ и гугъэу зэрытетам пэкӏуу мис абдежым дей къагъэпцӏэжынущ а езы цӏыхур. Абдежым дей къыщагъэпцӏэжыну. Итӏанэ сыратӏрэ лъэмыжрэ.